Saya Juju Denatur. Ingat, Juju Denatur. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda ya. Jadi ini adalah paket untuk penyakit paru-paru, TBC, bronkitis, TBC dari Denatur ya. Obatnya sudah berizin resmi BPOM, kemudian Dinas Kesehatan, dan halal kapsulnya dari MUI pun sudah ada ya. Silahkan kontak ada di awal video ini. Ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien secara bersamaan, sehingga kontak saya bagi ke orang yang mengunggah konten video saya ya. Denatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada, dan juga Shopee ya. Nama tokonya adalah Mas Agil. Bisa catat Mas Agil. Kemudian untuk mencegah penipuan, mohon kontak hanya di area video ini ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah proses pengkapsulan dari kapsul ke botol. Hitungannya langsung otomatis 50, kemudian ganti botol 50 sampai 50. Jadi kalau ada yang salah perhitungan, yaitu di bagian mesinnya, dan tidak kita sengaja.